slatke moje šumske veselice. Nadam se da ste lijepo proveli vrijeme od prethodnog druženja. U današnjoj ću vam epizodi predstaviti još neke nove riječi koje će vam pomoći u vježbanju slova. Nešto razmišljam. Volite li čitati basne? A šetati šumom? Šumske životinje. Znate, ja obožavam čitati basne. U basnama su često glavni likovi šumske životinje. Pa, što kažete na to da naučimo kako se neke od njih pišu? A onda možemo i čitati basne zajedno. J, E, Ž. Jež. S, O, V, A. So, va. Sova. V, U, K. Vuk. M, E, D, V, J, E, D. Med, vjed. Medvjed. J, E, L, E, N. Je, len. Jelen. Z, E, C. Zec. J, A, Z, A, V, A, C. Ja, za, vac. Jazavac. D, A, B, A, R. Da, bar. Dabar. S, R, N, A. Sr, na. Srna. L, I, S, I, C, A. Li, si, ca. Lisica. Bubilice šumske veselice, nadam se da ste uživali u današnjoj epizodi. Svaki dan naučite opisati nešto što primijetite oko sebe. Ljubi vas sve, vaša Mini. Cmok!